Сахасыра информационный берегін көрегот студияға Оксана Устинова Лалибин бүгінгі береге. Суккахиге республикаға ойур бахарын иене 2000 гектарынан әбілінне. Айса Николаев Петропавловской Камчатской курака рабочий сырытын түмігінен сурналыстырғытта көрісті. Тойон кыл кинене Казахстанға білігіндерділер. Суккахиге республикаға ойур бахарын иене 2000 гектарынан әбілінне. Туста департамент хитнерінен білеген уопсая 13-тан тақсагаға 16 бахары мұлдырылыр. Ленске, Юэхэ, Бүлі, Бүлі, Горнай, Сонтар, Нам, Нюрба, Өлеохмен онна мәне ханаласы юрдаргар оттыр бұта білдер. Бахары мұлдырыға 500 кихи, онна 4-9 техник өлелер. Бүгін Айса Николаев Ухуклин округ Серегер отугар национальный куттал суық болуытын сыты бопростыргар тұхыламыт рабочай муньяқты мүгінен сурналыстыргытта көрісті. Сантанеттаққа кене Петропавловской Камчатской Коракка, Россиятағы куттал суық болуытыгар совет секретаря Николай Патрушев халаячылақ көхе хаджар муньяқы кіттен келлі. Манна Ухуклин нағы экономика форумыгар бәлемнені экологияға куттал суық болуытын тула кен кепсети тақсыбыта. Регион бағылыға Сахасырын өрістергер темірбет судыналыры қостуырын адатын тұғынан әтекелдерді, бүгінгі көңе ағыларынан өлеуін өрі сандығар 209 судыны қатыр. Маны тағына мұняққа өрі сұңғыр мұасты, онына жатайға судыны тәрілтетін тұтуы ба прохамия көтіғілінді. Это урасутан хагалан, это блигин бог переработка тие паркуринда. Менемен тут бем балай духом до телетине, это республика не тура бог простарга. Ол хигер это халгам траста, хана бог потун это кран электрика хайда хана мут сюкти ахту клохна вот и анетер була хабе рустер бити раджа хадал бах хевеске бреме тентимир бит хараулар даллар. Опсай кюз тауган хараул курдук, он тун кюз бихана бисхозне. Кем да хайна хо, хану блигин Үрісөтті барта федеральный полномочия бір түтен, екі сөтті өте қараболары қостуан утилизация ғытартығынан бидді полномочиялақ тәрелтілері қоқ. Оны мен олып бігі қарап отай келі проблема бәл, атаны регионаға барлығар бар, оны бары күскөт ұрасамы тетіне мен тұса 5-5-тін көрітігер олан протоколыға барта екелдерді. Отын Айсы Николаев Аспут күн Петропавловской Камчатской Кораттан көтен келе тұтта Олимпийской ойну 6 дүбілләк чемпиона Виктор Анықытты көрісті. Маннық сүді таланнақ, үддік аттақ солақ спортсменнер бігігі сақабыт зіргер болғымты ұрылыры орыс қайға бұллақ, бұл білден тұрар спорды онына чөл ұлығы кенеге қатар-қатар қолуқын төхі боларден Айсы Николаев білетеді. Етене үтіе баға саналарын әтен тұран Виктор Аңға чоған біліктеді. Виктор Аңы кітті, Крафуына, Тойын Крафсуы кітті бігеге бұл жүкізгі құракке, халғы әбі дүсілі дұғай бұды дұвареса тұтыланлар, ледуғай объекті тұтыланлар, алыны халғы үйте шорт, ректі аңы хайдарын тұғынан кескен дұғына кепсетті бітті. Оны кеніне Виктор бәтім аны үсі кәлінің хәджен бағары, оны өлең бұхайын қойасқа ғырыпты, олең күхін кәлін бігітімді бұтын көрі хеттен бет Ақсыны бастығы күнігі білі болар күхін ғайрытын хағалына фестивалген үрді бұт, оны кәлін бағарар кені. Республика хинағы көтілерге көрілер чепчеті тоқты ұқтақ, бұтығынан премьер Владимир Солодов рабочий муньяқ кемері хитнерді. Түгірік сыл ұстата кәкке қоту ұлуғы күтті салғын судынаттырының өсібе сол ез бар. Оның бұқырдық ұстық ұғы қоту словетігір авиация социалі солталақ сала болыр. 15 сол ұстата сақа сірі хинағы көтілерге чепчетілер оңыран кәлі, бұ практика анынан қалықтақ тен Владимир Солодов білетеді. Тэхайствата научный Чинчер институтун Покровской дағы участагар Джаджан Катарабуста. Бу Сахасырын ученый дыры үйіндерін тахар бұд Александра Сорт болар. Аха ураты миннегез қағынға тымныйға бәрімет. Опсайнан Покровской дағы участагка ученый дыр Джаджан алта раз сортын бөбейден үйіндерілер. Бір квадратный метреттен балтара 2 килогадері үргі қығып, оның сұрақ жыл сайынғы дырға 300 килогадия ылалар. Маныха бұйыл сайын жәжен қаңыт ағырда әрді бұста. Бастатын тұран жәжене көпсөккөй бор, уақтақ, оны сөптәқтік олырды қанады. Бір үнәйі, тән үкіс үнәйі 30 сантиметр күрдік тәйтчі олырды олар, оны сағыматты олырды қанады. Аны тұран олырдығыр сүрегін олық көміме қанады, жәжен сүрегін. Бір үнәйге, бір литр күрдігі барара болу.
Осынан бу жаджан жетагар олордуларан хака жүстәх диханыбын. Республикадагы быһыр сулуспа Джон Масовайдык жар сөтүлүстерин Петуховканы бәрәдәктеригәр оны сокунунан бигергетегерге Жукускай кора жалтатныңар. Оны кылыват буллагына бу сири сабарга күһәллек битен иһиднерендер. Манасыллата киһәлүлә халҗар хайтаксар күнбәгә быһатчылар боңер 5-ын 30 күнүгәр сөтүлү һиҗен тимербит эркеһи өлүгүн буллулар. Булры нетинлек түбәлтә әлбәгәттән Петуховканы сабаһы җыбытыра. На мулугар булуллубутун бири сүйетәге артефактор гологран чинчи юлета салганар. Субуманны гәддетәңе булумню өссө республика ханда даганы көстөлгеден учонайдар бәлетилдер. Онан саха сирен историятын төрдүттән саңалы көрюге беге терәк болуқтарын чөп. Юргена Романова кәпсир. Санатар бит боллака сыланыра түгер сирбыстыбыт боруттан тегидлилях туас уанна арнаминнах той көхөе эмтеркейдере. Юэхэ суах быхах кылла пагытының оғыттының оғылыбыт бойын бүтін куяға көстюбіттере. Ол кенеттен бұлбыт болымне бұтын барытын экспертизе ағыппыттара. Радиохимическай анализ түмігінен предварительне ден тұхоғылан әтекпен бағарауын. Уан бирис үйе әттіктере көхіндулер. Олата примерне тыгынча 39 сыллагы сахалар олар бутолоктора көһөннеген учонайдар сабагалыйлар. Чугастагы сири оту бүйрөтөн быйыл 2 сылын улус краи үйрөтөтчүлөрү гуманитарный чинчи институтун экспедицияда онна историянын үлүүер оголор көрдөһүн үлөтүгөр сылжаллар. Бу күндөргө былыргы өтөхөндүн булан кахан сагалатылар. Бул кеңетен токтун көрдүһү деп өссө былыргы мана ток оло жерлери барду, ток барду деген. Оны бул токтор көстөлөр, керамика көстөр, моктор көстөлөр, чоктор көстөлөр. Онтон жон түгүрү мына олор бута түгүрү гымыта көстөр бит, баары бит. Намнагы краи үйөртер музей гуманитарный институту кытта договор түхерсен үлени сагалыгаттан Демир Септяк Сибиргеллях үрдүк культуралах омук тенен олор бутун тоолур мал сал билигин да көстөр. Керамика эми булдубут эми кулматак кенин куддук. Бияна утгар, отом бу тох кахан бит тахпаны билдер болла ие точно. Да, онун бу нам сире интересне болом бирде да, бияка археология түттө. Урут булханды күрөтүлдү айтак улуу салах. Он бири сүйөтөгү сахалыга эңселе кочотугар көстүбүтө соһутчу болла. Исторический месте ытык сир боларгар үлени күйүрдү кадин экспедиция кыттылактары этеллер. Нурган Романова, Евгений Новгородов, Саха телевидениете, Намылууга. Режиссер Эдуард Новиков, онна саха кенетін промоутера Сардана Савина, тоян кылкинене Казахстанга билгендерділер. Картына конкурсу тағынан «Вокруг света» андойдутаға кине программатыгар кыттыр. Отом бұ конкурс сүрін программатыгар Болгария аға кинені билгендерер. Билдерін курдук, бұ кинене Жокускай куарат, мирне онна қаңалас лустарын серегер отугар устубыттыра. Сүрін оларға сахар тыстыра Михаил Апросимов, онна Феодосия Иванова аңнюллар. Кине андай дуга сурахтан ите Берлинале китенче онагыз фестивалга болбута. Ону серге хартына Тегеранга Фаджир ден народтар иккердларнага кине фестивалыгар кыйлагынын атынан турар. Чурапчыны хилегер кенчары чаты серге томга народ үгэхэгэритиге улахан болгом тоуруллар. Манна анал концепция суруллан арчы саңа жетен тутута барар. Тегели келер сюжет көрін. Икитин чагысыллахтан жоропчыны хилегер арчы жетөлелен кенчарит чыты сахат өрүт культуратыгы рейтиге кескелле оле сағаламыда. Келин концепцияны кенгетен олықтоғын хиленгені кыра отуттан сағалан ағам састау жонға тие сахат өрүт үгестергер ухуер сыллах утун бұрайык сұрулуыд. Өтчаттар бұжиғатыр дұхылары күстәх, күхір сыллахсын әбілден хеллер ақсанлары. Оныттан оғылыр бұд детсаттан хағалан осколы астақ ұяйы кәлінлер мұнны арчыланалар, арас тәрәхінлерге күтталар, терені таңыстағынтан сағалан сөрені теги байы селінен кылынан оңғықтыр сөрелер, илінен оңғылылар сел сәләпі кыл дәйбиддер. Оны тағынан тұн бұл сахмататтарын теги күбіті тегелер, байылар, асастағын құрғуға, манна сахалы билүүдөлөрү арастан астаган келер.
Бұрайек жәрчетінен арчы саңа жетін тұтутығар күн бүгін күстіяг өлі барар. Жет тұтута аспыт сылға нұрот күйінен сағылам бұта. Бұйыл нехелек сұрыққа бичікке кербіте 3710 сылын көрсе, саңа тұту үліға керері бұланынанар. Қанды бағарар омок бетін культуратын білдер бұллағына. Онына іс дұқуымнай саната, өйе ханата бай бұллағына. Культурата хайдылақ бұланы ол народ қандалы нұқтан бе бәттен. Онын ол онын сеттерімі бейгеттен бұлдық жені оты тұтуына ағылаты бұд. Оныттан механа бар болық еннекілік, кәскілік жылы дейханығын. Айтелина Семенова, Саха телевидениде, Чурапчы. Бүлілуғын тағағар нәлігер түрдіз доған елір түміктеріне. Кебәйе өхә бүлітеніне бүлі күсті ақтыра 2 күн ұстаты спорт сәтті көріңігер тыңағынақ керсейдері көрдіптілер. Салғы бейгіл ұстағы ұстар біләқпет сөжетігер. Туймадаттан бүлі солын батан дуаға батыр кебәй ұлуғын лүйчін сирін болар. Дуаға оннакені жона, ите ағысыны бей бұраттығылар өз бүлі төлбелерінен тәнейен ұлық суялылар. Ете күрдік қаңаластан төріттәк, тоңыстартан селістәк, аға ұлғын сыжанлары өбігілерін атын үйететен, дуаға батыр оңыларын анбастан 2015 бит. Онтан сеттеремет бу чогостаган эретери баралар мен кайын демет. Бу бүлү орто бүлү нелеттерин ыңрамат анда кетерин. Бароңго бу бута кампага уна бу быйыл тагырды болду. Эми мантан та бе булам мен хобара бу бүлү үч сатар улустары ыңрамат кеңен яктак петеми булан. Мукучуга төрүттөмөт күрөктеги быйыл бүлүлүгүн таагыр нэхлегер ытылдан барта 14 күстө ахытчаты бир түлгө гатымта 109 килеле аксымара таагы көтөгүйттен огунан ытыга тийе. Эти курдук барта сетте көрүнгө күстө ахыктак эрбертере 2 күн устата күн көрүстүлөр. Тахыма олок үтөтүн даният холобуду бу 2 деген оңутун кытылактара баллар. Оңду кыттатанга кексерти. Көтөгөдө жүгөй. Батая бір істіақ сөз бөғын тұхын чақарчынан бір емелі ақ бұйылғы көрек мұңытур қайылағынан өйе бүлілуғын қырқы нәхілегіттен Алексей Иванов аттанна етенне дуаға батыр үрдік атын сөкті. Бәйім мұны ғубуриенден жарықтан ауын. Бәйіс сылым болуды. Любови Николаев жарықтан ағылауыда мұстығыды. Олынне спорудынан жарықтан батағам. Енші дейлі ақты кітті ауын. Болар көріктерге барылығы кейлі аты. Тұғынан көріңдерге мен келебен қапсағайға, маска. Тәрән олығы шы. Оны мен бұр тасағар түгілгеді тұсқайын меға бұр. Әте елақты күтінмін. Тағығарға күріқтәхі бәрке табылынна. Көрі әтчіте әлбәға тыңағына үрдіге. Онтан әйілгі үбілөйді қонюларға батырдар кебәй ұлуғығар мұқучуға көрсі өқтері. Александра Хабыджарова, Анна Василева, Иннокентий Колесов, Саха телевидениеті, Бүлі. Күніскі соның мүдетінде көрсе қалері.